Are you happy Christmas? You are not happy? I am not happy. New Year. You also happy? I also rejoice in the Lord in the name of Jesus Christ. I came from long, long to neighbor, long, long to neighbor near the village. First of all, myself like to introduce. This is the man to again. Rejoice is the Lord is very happy. No rejoice is Satan is very happy, very happy. Now let us begin our entertainment. Listen carefully. Up to date, I say that. Nonsense, thank you. Mpeyna, ai, nduang lat hei, sa thay cham mak khe. Hei kumna, atuang lam hei thay makmei ni na bang bai nuh the. Kumna ai nduangmei na, apu swna thu, aniu nduangmei na the, nduangmei the. Kumna apu swna thu, rammei lu the. Kum tara, nduang lat hei thay cham mak khe. Kumna aniu, Ravguangc rui, talented ta phuplou bammei aram khou mpeyna nai e. Thowkumhmei talented gaymei Ravguangc ni tiilou twna, sa phuplouna rum bammei na gay e. Mi ta Ravguangc ni khat swnum gay tu tuang e. Kumlana akhang ni Ravguangc rui talent gaymei tiilou e. Tiiloumei lungc khou, aniu Ravguangc ti thuanc kuna mata khat entertain sw thaymei ganv khou, ai rui kalumlou puni minute khatna khang a, kalummei guayna pi bum kailou e tw thei, ai rui kalumlou puni, kalumlou tang kan e tw thei, ai rui taanmei tuang hei minute ringu ri stroke daw ai la. Hei zaeng khou rui, aniu entertain tiiloumei hei Ravguangc rui talent gaymei tiilou e. Heikumna Ravguangc ta thuanc kuna, mei guayna pi dialouna bum kai e tw thei, ai rui duina na kalumlou puni, mei guayna pi bum kai kalumlou khou. Thuanc ku the, ringc a bammei, aniu pu, ntau hei, ata tei, entertain khang parou ta, kiuna kalum khou ta, kalum bam guay ta, katum rak pa tho. Hei the, aniu Christian gaymei pui nunc, ai Christian gaymei pu the, pastor the, deacon the twna bam khwan sini, Seitaan rui na, kiuna thiam guaymei khou ta, bau ta bammei nunc ta, ai khei kum tuang e, tw tuang e da. Example the ya. Lwmloumei, lwmloumei, Seitaan rui na thiammei ta kalum thay o. Nangniw rui kiulou o twna kau pat lana, kalum khou tw ta, kalum bammei ta kum tara cho tw tuang the. Thiammei bangc kai ngam the tw tuang the. Heikum khou rui, gay thang thu aniu hei tingkauh khwan di guang pala khe twmei kumna mi tuang vision khou bammei khou nai. Heikumna, ai aram khou pat la khe twna ning tuang the, pat mak khou thu, ai neihla hak bam tuang e, patang na kamei zaeng gay dat tuang ni. Heikum tuang nai. Thowkumhmei rui ata thay bam nuh e. Ata how rey khou thu, mipu hei how maguang phuam gay ni ning bam nuh e. Bai kai ra tani lun thau bam e. Kummei ke nduang saeng saeng la ta, meic lam dam e tw dat tuang ni. Heikum tuang nai. Aniu, akhat khat ta nzianmei rui, cover swna bam khou tw di ke, blazer guay ngam the. Mpeyna thuanc ku e, kumna ai kummei, suanliang kummei, nruai khubut kummei de ai. Heikummei tei kum tuang speaker khang, kauloumei khang tei mpeyna thuanc ku e. Nruai khubut twmei hei, aniu thay e. Maansei khu bo rui na hu thangc bam e. Nruai hei tat bam sa ta kahu bo rui, aniu kumna kahu bam the. Dungc e ta tei kathai thangc para tuang. Hei ta, nruai khu bot kummei de. Heikumna aniu Christianmei, gaymei leader the twna bam khwan sini. Katuang phuam rui, kaphiatloumei khou, church rui ramh mak tei, katuang katuang society rui kaphiatlou mak tei, tat mak nga ki dek tat bammei ta, nruai khu bot kummei Christian tw tuang e. Nruai khu bot tuang ringc bam lamei nunc e tei. Ai parey khou, kalan hei khui visit sw pat tuang the. Visit sw pat ki twna pui khat kahangna how a. Tat tanzian e sa pat puni na tu tuang. Ai nang tat tanzian e sa pat puni kum rui ki sa pat mak ta na the. Hei ta ni khat the. Heikumna. Kata kata khou network mai bane. Khui aram khou network si mai he. Ntau ganv khou. Puipu zau, zaumei mak khe twna kumna aniu, kandih khou Zeliangrong khou tana bam e, chabuan ming guay khou kadai swna pat e, puipu zau, zau ni phaan ntau hei, puipu kandok zau khiam bam tuang the. Ai, heikumna, ai, atuang lam ni salou ni e, ai school ku thaumei ganv khou, tuang progress ta tiilou ni e, ai, asei kum, tat kamei ganv khou, aram khou hei ai tau hei, hei tei sa kai mak khou salou puni, aram khou ai, sei kummei, atuang college khou second division guang e. Heikumna lungcsimei khou ni second division guang e. Kumna ganv simei khou ni second la. Heikumna tu lana. Ai hei school ku thau ganv ni second year rana ta kai tuang the. Kumna ai morning school twna naimei kan ta class 1 kulou the. Kulou lana GB school khou ta class 4 ku datmei tuang the. Class 4 ku datna Don Bosco khou KGB kai dat tuang. Kumna ai rui na down year kai tuang the. Heikum tana ai ra reng ni thay bu tuang e. Aram thay kummei aram khou nai bu lak e. Kumna ai ra reng thay si the twna sa nu e. Nangniw ra alam thay ta mang the. Reng thaymei tuang ke mi Hindi bila, mi Manipuri bila twmei, English bila twmei ai thay e tw tuang the. Kumna reng thaymei ni kumna kalam lam nai tw tuang e. Kadui ram thay tw ta gay bu e, kakui ram thay tw tu king ka pa lana kumna kadui tw kana pa re tw tuang e. Kumna BA bam sini kakui kadui nai e tw tuang e. Kumna kakui tw gay tuang the. Heikum lana ai school ku thaymei hei class 4 kulou dat the. Kulou dat Tamenglong College sw ngana the. Ngang dat lana class 4 khou ku the. Ku lana class 8 jump sw tuang the. Ku class 4 khou ai second year ta kai e. Kumna class 8 khou kumna second year ta kai tuang de. Ai school ku thaymei second year ram de. First year first ta kai tuang de. Kumna ai ku thaymei ganv khou class 4, 5, 6, 7 hei ai ku kalou the. Hei hei ai jump year sw tuang the. Heikum tuang school khou ta ku nina the. Kumna class na ke na ke ke kai tu tu. Kum the kumna BA khou second year, third year tu tu kacha di the. Kumna class 8 khou rui, 1 khou rui 8 the second year ngam kam karam khou chabuan nunc khou khaengloumei tuang the. Heikum rui hei bu kun tuang the. Kumna ata tei makuat thaymei Father rui makuat tha tuang the, rarek khang gay twmei thu. Father rui kumna makuat tha the. Mi nai rarek khang gay hak kan the twmei. Father rui makuat tha tuang the. Makuat tha ganv khou kumna gay ni gay chang the. Nang ta thu heimei sw twbi zaeng khou. Father twmei keu, Don Bosco tuang father tram e. Daddy. Hei sa tuang e. Heikummei tuang father rui makuat tha tuang the. Heikum lana ta kan ni thaklou khou de. Pai nu khou ta nervous ta kan tuang e. Katang na di ka nervous ta ta tuang e. Siak dia de. Heikum lana ai charuangc par the. Ning na than ni na di ha. Kala ning than ni mu tuang ni ha. Ning ning saren ta zu zu ze zu zu na. La saren ni tang ke bang di guang kong e tui na. Tamenglong khou second hand puan tuang pung e tei ne. Arang kapi khou nina guam pung khang tuang pung e tei ne tei ne. Tamenglong kathian khou, buluai pa ban, kukmei khang tuang pung e twna sa ne, tingkauh kandih guang khang. Hei kummei tei thu, pui pung bam guay, tingkauh kandih thu, guang ngam lak khe twmei tuang khou zak twna. Zaeng twna sa thu, arang kapi khou pua hok ka thu. Kumna gari ni ta tan bam ta khuay zaeng tu e twna. Sui dai. Hei kumna aniu, lalu, nsam de ganv khou, para khiakmei nunc be sw bammei tei, khat sara bu anu e tui na. Hei ta nganvna anu e tui na. Katuang talent nam khou ni. William Shaw pu ni be sw bam tei the wrong. No ni. Kakhang Ravguangc ni tiilou bu tuang ramei. Be tang ti bu tuang ramei. Mei tei kumna talent phungc lan the. Hei khang tei chana guay kaphian puni. Kumlana. Tan ta ta kum thaylou ni gay din na. Ta matia khan news palou ni. The new red bai kabam di thang ni. Mister Gaythaira pu ni sai kum tingkum kanei kabum dai tang nuang kan the. Sam lam nang ka phung wang e. Miss Gaysan pu ta kabum thiam kai kan the twna tau sw guang e. Neihla ngam saeng ngam twna kakhan dui nunc kapi theng tau nganvna how e tu e. Miss Gayniam le pu na duan, Gaythaira pai phui duan le dai e. Kumna ten runa pangu e ta kamei tingkum tu bi the. Ten phay la kamei karam na mei ta sa le pui ran, kaniang le pui ran tu ngam de. Bumaengh tuang revive khang tuang tau zauc tuang revive warm up sw bam the. Kapi kimei nunc ngai khang kai tiki, Ravzuak kapai rui, thau kai tuang uai thin, thin ta bang ai le ku e. William Shaw, William Shaw pu khou, kanau na phung ta bai na ni lui ni e, William Shaw khou, William Shaw pu khou coaching lung lan e. Hei mei pu le liau na nang khan ti pat tuang e. Kanau ta bai kan kabum ni lui pu e. Khui ta bai ni pu William Shaw pu khou. Note khat pen khat sing guang coaching ti e. Resource person William Shaw pu. Kumna ai pari khat raclou ni e. Na khai kiu, apha khou, mphau kai na pu nai, di bang kana rui nui bai khou, ngap pi tuang ni the. Mphau kai na pu nai kiu, pat da khou ra ni da the. Kumna kanei nai khou di rap ta khai kana phungc ting man tuang kapui kiu. Na phungc tingmei de, di kai na kapui kanei, kapu thu thai the. Kummei ki kana nunc kathumh tu aram pat tiki ring man tuang. Ring a kai khou la guang lana, ram pat tiki kachang pui ka palui, palui, palui na ni. Kalung man tuang, kumna ai kiu. Zauc lana, kanim ram zian ni the. Kapui ta tiring da khou ni ngam mak khe. Kana nunc ta ni palou dat ni, khai kane tuang tu ai. Ni ngam mak khe na zian lang, zian lang. Bang sa pan kabom palap la tu. Maansei nzian lang ni mei now tei bai ni za de. Pu nunc bai bam tei nzian lang ni na bai tuang de. Bai lam kin karen kin pui na kapa ka bam tei nunc de. Bai tu bam ran bam ran no tu. Nzian khou bai tuang de. Ravguangc ni nzian ti bai ni la ni ta. Nzian lang lang na kanu kuan phek bai gai ni nai na. Kum tuang nai. Nangniw tuang requirement the. अभी पहले मैं हिंदी में हम बोलेगा। करोड़ों को माना था, हमने दे दिया। अभी तो social gathering time है। मेरा तो social gathering में, entertainment में आओ बोलेगा। हम तो अभी तो इधर भी अब standing here. I will try to myself English stand here. Everybody is a sitting now social gathering. Here I have done and my main day program is an every year. I have night every day and singing competition. It is my talent, duty is mine. Kaba tha bang ai kala tharam na. Sila school ko ran na tu cha. School ko lagi tu English tu ni tu. Zaeng ra rei thay mak gay tu tuang the. Hei kumna ai hei mpeyna ra rei thu hei hak the tu the. Kum le tra luai the. Bam kai dat mak khe. Sini bani se tap pat dat nam the. Khum ngai gay luang the. BYF rui lu cham lak khang kau the. Men rui kau the. Women Society rui conference guang mak the kumna kau the. Luai the zat pat pat zat gou gou. Diri the ra pang lam pu guay zat pat twmei di the ta. Thay lam ti. Asei kum men women conference hei. Pick up women conference sw ni. Makeup conference. Conference guang datmei ta pu guay rui. Neihla welcome song sw ni. Welcome song kiu kum swan ni tu. Nang sian nang lan tei lan ni mak ge, nang pum tei ai lan ni e. Pui nunc guang datmei ta pu guay rui. Mei pui ganv welcome sw ni tei. Mi tei nangniw ni piu gay na guang dat pw tho. Lu competition ta lam khang khang tho. Pu guay rui set salam tei nangniw. Nungai na guang dat pw tho tei kan tho. Lu thala ni thala di ti tan tho. Hei kumna ai. Nzianmei pari kha ralou ne, prim sung tuang pari ni. Ai twna kuay thau khou. Hei kumna nganv kai khou. Ai thei dau kha now mei the. Now hei kau dau bam the. Twna nunc hei trekking ta thau de na. Kaulou ti trekking ta. Liang kan ngam the ta. Ai now kau mak ge. Kakum thu kau the na ning bam nung e. Ma ai hei now hei trekking ta na galou ta ngam the. Trekking ta now hei kau ta bam ge the. Ganv dap, ganv dap thu tu tuang the. Kumna ai twna kuay tha rey thu. Zisung chaeng gu the. Lei bam ti ti ta. Ai Holy Mary swn de. Kumna nai rana sw kan the. Pastor ti thay taw la, kumna hana ni. Kumna pastor thu nungai ma ning the. Nai rana Holy Mary sw kan the. Kumna tau ganv khou ganv nai, ganv nai ni Holy Mary sw ni expand ni accept sw the tu tuang the. Hei kumna ai twna kuay tha khou, zisung thang thang akai, ai kuay tha raymei kai, pui hei, si gay tuang. Si sarok dau de ne. Ai si ha hang ni na. Now ran gui twna ni, ni lou la de sa ta. Sa ke ta puak, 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 ni ken ken, ai, akai pui si ke ta ma, ai kumna ze bam kan ngam tuang the. Hei kum khang kani, khouringh khou na, kani ta thu kumna, phari phari ba na piu lou khou tu tuang the. Dai ta bu kai tu, thi ni guang, puan pi puan dai, piu sui mai khou tu tuang the. Kumna ai, ti chung chaeng guang e, ti chung chaeng guang e ke, zingmiw bu guang de, kum e ke, alun thay ma nu. Wa, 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 na thang barak ai. Tala kini, ta zek ting de na. Athei luai ma da ra mani kamai kalek lai, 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 lai ni. Mei daeng khou nga pau. Ni guay ta kapau lun thay ni. Ti ta wan khou. Aniu ku pau lun ni thay dam the. Khou ri ta kapau lun thay e. Man thay nunc, mei pau mei nai lun thay dam the, ti tuang ni. Hei kummei, ganv ti kum tau lungclouna bam the. Mpeyna kumna na kai de. Kumna, ding ram bu da ra ding the. Ning pat da sa da na. Ning pat nu san de. Hei kumna aniu. Kum gay suina kum gayna bam khang tei mpeyna tuang kum tang e. Kumna ai khou lou khou. Mi tuang cha pan ni khou. Akhang ram khat si tiilou mak ge, mpeyna tuang kum e. Sa na si tiilou mak ge. Kumna aniu. Ntau e. Aniu rui how nina bam e. Twna nunc le, meicpui nunc na. Tu khang zang khang thay na. Zauc nina bammei tuang hero khat ta ai phungc pat e. Hei tei ai kalun kahak lialou ni. Nangniw rui how nina bammei tu bi phaan si zaucna bammei tuang hero tei tau ai lialou ni the. Kalun thay ni. Ntau thu, ai ram the. Kaina ai pu dat ni ntau thu kai pu di the. Ntau thu ai kaina tuang kai pu ki di the. Niw how gayna bam puni ta ning e. Karai pu tuang thu, ntau kating gay khou how gaymei tuang e ning the. Hei kumna, Jisu Khrista hei ni, mi tuang kandih khou kai lana kumna ku dam tuang the. Kum twna, Jisu Khrista ni kaipu twna kau e. Kumna tingkauh thangc bammei kaipu ta lungning guay khou tw tuang e. Kumna ntaimei tuang kaipu ta kaniw panty khou kalam ngam ni tuang e, kummei ki Jisu Khrista ta mi kandih khou kai lana ku dam zaeng khou kamei ni kaipu the. Mi kaipu ta ni guayna lung chwnmei lung bam khou tw tuang e. Kumna Kara kara kum mu puni di te. Ai amang kharalou da ni. Amu bam da khou. Ai amang thang. Charimei ravcha bam ta de. Ni thay man de. Amang thang charimei ravcha bam ta de ai. Ravkai ku te ku ta bam. Kumna ai kapan ni laa taw the amang thang thu. Kumna ai ravcha ta ra ma, kumna tingkauh ni ai ku ta bam tuang the. Kumna kai da ku dat bam te ai. Rav padat ti thu ai mbaanv khou swna thu. Ravcha ta hak mak ge twna ni ninglou nuh the. Ta ni tai nuh san the. Hei kumna ai na kha aniu tuang chaplain khou pat the. Amang thang ai ravcha tana tingkauh ku bammei. Ai tingkauh ku sa puni cho na aniu tuang chaplain khou pat nuh the. Nguay ku puni na sa e. Nang mang thang tingkauh ku puni na sa e. Mandau ku na ni za the. Nang mang thang ravcha ta the, nang mang thang tingkauh ku ni za the. Mandau khou ravcha ta ni nang mang tingkauh ku puni tuang the. Ravcha lam the ta. Who's that? What do you know? Don't do again. I know little English. Something. I know everything. Thiau kan de. Kumna, nangniw lun how tei ai pey ni nai la. Zaeng si ni pha nai la. Kumna charuangc pading na ai kumna kabam ni sa mak ge. Kum zaeng na mi guayna tii nai la lana bam tuang e. Heikumna, arana kumna sa ra bam e tu ta, kaganv ni mak ni de. Sa ni sa dat ni mak khang khou. Item kai, kathai khat rilou khou. Kumna aniu, lu chan chan ni swlou ta khou. Ai kumna mathangc khou pat rap ni lu, men, aniu tuang entertain mathangc khou ni kumna kai hei ni swlouna bam de. Hui tei ni kumna matak khat tina swlou ta khou, kumna ai matak khat charging sw ni. Kumna, hui ai music hei kasiamlou puni. Dui buang glass khou khalou tuang. How zat lungmei sai ai music swlou twna, arammei nunc ta ning si mei. Music khat sw bam e, ai ri tiat bammei tuang the. Dui buang khalou tuang. Thanmei dui buang. Music how bam mak, ai ntai kai tuang chamlou tuang e. Kumna aram khou ai dalan hei ti sw the. Sw twna arammei nunc ngak ba kai tuang the. Dui buang khalou tuang o. Kumna ai music. Yes, okay. Bring dui kile. I'm hungry. Nui ni sik sik ma no. Ni lung puam ma nui bam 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 no. Hei kumna ai music khat kasiamlou puni the. Kumlou kani ta tuang kaganv ni kumna thaeng taeklou khou. Kumna mathangc khou kumna panimei nai zaeng khou. Ta break sw ban tuang the. Aniu, mi tuang aram khou talent kai kakaimei nai, mi hei talent hei aniu ta phum nuh mak ge. Glass khui ta how pakai tuang e. Hei dui pade kang di de. Talent di lam de. Nangniw angak puni de, hei ai glass ti ta how kai tuang e. Ke kummei ke sabuang the, kumna dui nai twmei ngiw thay the. Kumna ta ai talent le lam puni de. Zangam di. Mak khe. Aruak phui twna nai puni ta. Heikum tu Ravguangc rui talent gay tilou. Aruak phui lang la sa ta nuh the ke. Heikumna, iauhmei twmei kum tei the. Na lat pi sui na pi na bam khat ri pey na bam e. Kaning ting hei power e tu tuang the. Heikumna kasan tan tu kaning ting ngan tu kabung gumei gumei na bam tuang the. Zaeng rui na san tan ni mei ning ting ngan ni gay e twmei kum tei kumna tikailou tuang the. Kumna tau, mathangc khou rui kumna party khat rui kum palou da khou, kumna tang rui mathangc khou rui kumna lat pu lu pu kumna. Hei sung kai rui ni kumna ai swlou da puni, tang tu mi guay hei ta. Nkhamhmei lat sw kumna salou kumna. Peyna thangc khou the. Amen. Yau na le, aram le. Khuak ni nong nong le. Kiau lou, kiau lou la, ni kumna sa te teng ni lom da. Lom na aram ni suan hang hei kumna. Karen daram lom mang ri the. Ai na kumna, ni da lom dam khe. Ravguangc rui khat nunc dat mak khe ni the. Aniu tuang chaplain tei sai how de. Hei kumna, pey kakhou ni lat khat sa na tuang e. Kumna peyna thangc ku the, aram rui pui nunc, chabuan nunc. Nui ni mang swna, nui ni plun swna chakhwang swlouna. Nui le le ma bam khang tei peyna thangc ku the. Kumna nangniw khang suaihiamlou khang nai the. Kumna nangniw Ravguangc tuang suaihiam na ram the, nangniw kai khou, mpiu puangmei na lungc nu, lungc mak nai tuang the, twna sa tuang suaihiam di lam the, tuang the.